Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Pomiędzy nami idziesz, Panie, po kamienistej drodze życia i słuchasz słów zrodzonych z lęku przed jutrem pełnym tajemnicy. Już dzień się chyli na zachodzie, wieczorny mrok spowija ziemię. Pozostań z nami, wieczne światło, na Twą obecność otwórz serca. Niech wiara, pokój i nadzieja napełnią duszę Twoich uczniów, by mogli głosić wobec świata, że powróciłeś w blasku chwały. Niebawem skończy się wędrówka i dzięki Twemu zmartwychwstaniu wejdziemy w progi domu Ojca, byś tam wieczerzał razem z nami. O nieśmiertelny Królu Chryste, niech Tobie, Ojcu i Duchowi, radosne zabrzmi Alleluja w przestworzach nieba i na ziemi. Amen. Zaśpiewajcie nam którąś z pieśni syjońskich. Alleluja. Nad rzekami Babilonu siedzieliśmy, płacząc na wspomnienie Syjonu. Na topolach tamtej krainy zawiesiliśmy nasze harfy, bo ci, którzy nas uprowadzili, żądali od nas pieśni. Nasi gnębiciele żądali pieśni radosnej. Zaśpiewajcie nam którąś z pieśni syjońskich. Jakże możemy śpiewać pieśń pańską w obcej krainie? Jeruzalem, jeśli zapomnę o Tobie, niech uschnie moja prawica, niech mi język przyschnie do gardła, jeśli nie będę pamiętał o Tobie, jeśli nie wyniosę Jeruzalem ponad wszelką radość swoją. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Zaśpiewajcie nam którąś z pieśni syjońskich. Alleluja. Gdy chodzę wśród utrapienia, Ty podtrzymujesz me życie. Alleluja. Będę Cię sławił z całego serca, Panie, bo usłyszałeś słowa ust moich. Będę psalm Ci śpiewał wobec aniołów. Pokłon Ci oddam w Twoim świętym przybytku i będę sławił Twe imię za łaskę i wierność Twoją, bo ponad wszystko wywyższyłeś Twe imię i obietnicę. Wysłuchałeś mnie, kiedy Cię wzywałem. Pomnożyłeś moc mojej duszy. Wszyscy królowie ziemi będą dziękować Tobie, Panie, gdy usłyszą słowa ust Twoich i będą opiewać drogi Pana. Zaprawdę chwała Pana jest wielka. Zaprawdę Pan jest wzniosły. Patrzy łaskawie na pokornego. Pyszałka zaś dostrzega z daleka. Gdy chodzę wśród utrapienia, Ty podtrzymujesz me życie. Wyciągasz swoją rękę przeciw gniewowi mych wrogów. Wybawia mnie Twoja prawica. Pan za mnie wszystkiego dokona. Panie, Twa łaska trwa na wieki. Nie porzucaj dzieła rąk swoich. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Gdy chodzę wśród utrapienia, Ty podtrzymujesz me życie. Alleluja. Duch Święty daje świadectwo naszemu duchowi, że jesteśmy dziećmi Bożymi. Alleluja. Wszyscy ci, których prowadzi Duch Boży, są synami Boga.
Nie otrzymaliście przecież ducha niewoli, aby się znowu pogrążyć w bojaźni, ale otrzymaliście ducha przybrania za synów, w którym możemy wołać Abba, Ojcze. Sam Duch daje świadectwo naszemu duchowi, że jesteśmy dziećmi Bożymi. Jeśli zaś jesteśmy dziećmi, to i dziedzicami, dziedzicami Boga, a współdziedzicami Chrystusa. Jeżeli wspólnie z Nim cierpimy, to wspólnie będziemy przebywać w chwale. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Duch Święty daje świadectwo naszemu duchowi, że jesteśmy dziećmi Bożymi. Alleluja. Zbliżcie się do Pana, który jest żywym kamieniem, odrzuconym wprawdzie przez ludzi, ale u Boga wybranym i drogocennym. Wy również, niby żywe kamienie, jesteście budowani jako duchowa świątynia, by stanowić święte kapłaństwo dla składania duchowych ofiar, przyjemnych Bogu, przez Jezusa Chrystusa. Uradowali się uczniowie, alleluja, alleluja. Uradowali się uczniowie, alleluja, alleluja. Gdy ujrzeli Pana, alleluja, alleluja. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Uradowali się uczniowie, alleluja, alleluja. Znam moje owce, a one idą za mną i daję im życie wieczne. Alleluja. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Znam moje owce, a one idą za mną i daję im życie wieczne. Alleluja. Zanośmy usilne prośby do Chrystusa, który przez swe zmartwychwstanie umocnił nadzieję swojego ludu. Wysłuchaj nas, Chryste, żyjący na wieki. Panie Jezu, z Twojego otwartego boku wypłynęła krew i woda. Spraw, aby Kościół był dla Ciebie oblubienicą bez skazy. Wysłuchaj nas, Chryste, żyjący na wieki. Najwyższy Pasterzu, Ty po swoim zmartwychwstaniu poleciłeś Piotrowi, wyznającemu miłość ku Tobie, aby pasł Twoje owce. Umacniaj zawsze miłość i apostolską gorliwość naszego papieża. Wysłuchaj nas, Chryste, żyjący na wieki. Ty sprawiłeś, że uczniowie łowiący ryby dokonali obfitego połowu. Poślij Kościołowi pracowników, aby przedłużali misję apostołów. Wysłuchaj nas, Chryste, żyjący na wieki. Ty na brzegu morza przygotowałeś uczniom chleb i rybę do spożycia. Nie dozwól, aby ludzie z naszej winy ginęli z głodu. Wysłuchaj nas, Chryste, żyjący na wieki. Jezu, nowy Adamie i Duchu ożywiający, przemień zmarłych na swoje podobieństwo, aby osiągnęli pełnię udziału w Twojej radości.
wysłuchaj nas, Chryste, żyjący na wieki. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, spraw, abyśmy obchodząc zmartwychwstanie Chrystusa, w pełni przeżywali radość z naszego zbawienia. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.